Gıtsı̨ k'edzǫ Thelets'ıle Assembly łets'edı 2019 hazǫ 11 hozı 25 t'e hazǫ sıt'aghad hazǫ dǫ gha gı ghats'e k'wesı̨ sı gha 25 nahıhe sı ghawele. Colleagues, before we begin, I Et'à dıdzı̨ k'enı̨dè dzǫ sa k'ǫ te, et'à dzǫ te Miss Green sıt'aghad te dıdzı̨ k'e 2000 k'e ts'ehk'we hǫ t'e wedzę̨. Et'à nehłà 62 negha, 25. Et'à dıdzı̨ k'e tsì ghawele da'e khe sı gha ho'ǫ hǫ t'e. Et'à dı te minister haye. Et'à dı gogha sıt'aghad te Minister Elias Yahołhede. Mr. Speaker, dıdzı̨ k'e gogha sıt'aghad COVID-19 gots'ı t'e hazǫ sıt'aghad tada tsǫ gots'ı de. Et'à dzǫ Northwest Territories gha de ts'ık'awoye gılı sıt'aghad hazǫ sıt'aghad 2030 nohǫwǫnı̨dè sıt'aghad danı k'ehots'a'a t'à energy strategy wek'e'e gha lats'eda nahots'ı'a ade hǫ t'e dzǫ NWT dǫ gı gha hazı ala dǫ nana gede business hazǫ ha'a sı yagołı ekots'ǫ wo'ǫ gots'ı sıt'aghad sı gha 25 hǫ t'e. Et'à dı gogha sıt'aghad hats'ı dı government de ts'ık'awoyelı gogha sıt'aghad dı ye sı Northwest Territories yatı ne gı'ǫ hǫ t'e. Et'à eyı climate change ts'ı dı eyı sı wek'e sıt'aghad nahots'ı'a agode danı wet'à wek'ehoyı t'à eyı sı hazǫ sıt'aghad 2030 gogha hazǫ nawo nıhtł'ı sıt'aghad nets'ıle ade hǫ t'e. Et'à dzǫ te k'ade dehk'weyalı Legislative Assembly ts'ǫ k'e gogha nı̨dè ek'etha gots'ı nıhtł'e k'e dek'ehtł'e adla hǫ t'e ı̨dè 2030 gogha sıt'aghad et'à hazǫ datłǫ t'à et'à k'etha ts'ı dek'ehtł'e sıt'aghad ı̨da gogha łehe'e gha lats'eda yek hazı ala nagede gıhe ayı ts'ık'a gede ade wede sı greenhouse gas eyı hanı sıt'aghad te yı dıkǫ gahwe hazǫ sıt'aghad tłe t'u t'à ahot'ı eyı sıt'aghad dek'a'ı adle hǫ t'e 25%. Et'à eyı greenhouse ts'ǫ k'e ghonı̨dè sıt'aghad hazǫ sıt'aghad eyı satsǫ metsı̨ hanı sıt'aghad wet'à ahot'ı eyı sıt'aghad ts'ǫ zı agode ade agots'ǫ wede sıt'aghad te goyı kǫ gots'ehk'ǫ eyı ho sıt'aghad te 50% gots'ı sıt'aghad ts'ǫ zı ade hǫ t'e. Wo'ǫ gots'ı sıt'aghad done goyı sı gots'ehk'ǫ hanı hazǫ kǫ gotso sı hazǫ yahwala eyı sıt'aghad 15% hatłǫ gots'ı sıt'aghad ade hǫ t'e. Įda te gogha hwa gha nı̨dè t'à NWT eyı hanı energy ts'ı dı nı̨dè wet'à ahot'ı sıt'aghad hazǫ sıt'aghad datłǫ samba wots'ı wek'ehoyı sıt'aghad ts'ǫ zı ade gha nahots'ı'a ade gha ahode. Mr. Speaker, dı yı hazǫ sıt'aghad members agılı sıt'aghad dzǫ gogha gehk'we sıt'aghad dıdzı̨ k'e sıt'aghad eyı danı nahots'ı'a hazǫ sıt'aghad k'ehots'a'a agode. Et'à dı woghǫ community t'à hazı ala nı̨dè hazǫ sıt'aghad te tsǫba t'à k'ehok'o t'à ahot'ı łehe'e gha lats'eda dı ye territorial agots'ǫ federal government sıt'aghad dzǫ greenhouse gas hanı hazǫ tsǫba t'à nahots'ı'a ade eyı sıt'aghad ts'ǫ zı agode hǫ t'e datłǫ samba t'à wet'à wek'ehoyı eyı tsǫba k'e YK1 nıhtł'e kǫ k'e board k'e gehk'weye gılı sıt'aghad yı hazǫ sıt'aghad tsotha kwi hanı te dek'ǫ hanı netsale sıt'aghad eyı ho sı dzǫ ghǫ te dets'ǫ nıhtł'e kǫ hanı sakhaho gha ge'etǫ eyı hanı nahoge'a ade ye hǫba tsa sı. Et'à eyı Arctic Energy Alliance ts'ı dı gha nı̨dè t'à regional nıhtł'e kǫ yagodela eyı ho sı ek'etha gots'ı sıt'aghad ho'ǫ hǫ t'e. Et'à eyı program hanı sıt'aghad de'ǫ gots'ı sıt'aghad dǫ gha hots'eh'ǫ agode ı̨dı ho k'e eyı program sıt'aghad 800,000 hatłǫ samba gots'ı sıt'aghad wek'e sıt'aghad nahots'ı'ǫ ı̨le ghàlè hǫt'e. Et'à eyì energy hanì sìı t'à wek'e sìı t'à dǫts'ǫ edì t'à dǫghà k'ehots'a'a. Eyì sìı hazǫ sìı t'à hazela yagodela. Et'à wàhda sìı t'à kǫ̀ 600 k'ǫ̀nìdè sìı t'à wexè et'à dagò'ǫ. Eyì sìı t'à AEA ts'edì sìı t'à tsǫba ahtsǫ 5.9 million hatłǫ sǫba gots'ǫ sìı t'à dek'ehtł'e hǫt'e, gots'ǫ wedè sìı 1.9 million hatłǫ sǫba sìı t'à indìxo gots'ǫ sìı t'à hatłǫ dǫts'ıla ınlè. Et'à 50% ha gotłǫ gots'ǫ sìı t'à tsǫ hazela yagodela dzǫ tsǫba k'èle hanì koye gits'ǫ gots'ǫ sìı t'à gits'ǫ ts'edìa ts'etk'ı hǫt'e. Et'à dzǫ NWTG, NWT ts'edì sìı t'à dzǫ ghǫ hazǫ t'à kǫ̀ hanì yàxwełè tat'e nìdè t'à eyì hazǫ tłe hanì eyì woghǫ ya'ı yedì kǫ̀ hanì gaxwe nìdè sìı ye hazǫ Taltson Hydro hagǫ̀ht'e sìı t'à wet'à k'ak'ǫdè k'ǫ eyì hǫ sìı hazǫ sìı t'à k'ehotk'ì sìı k'eghàla ts'eda hǫt'e, yahtì kǫ̀ Kakisa Dory Point hagǫ̀ht'e sìı t'à hazǫ dìyì sìı t'à ahtsǫ 15% hagotłǫ sìı t'à wet'à sìı t'à wek'e k'ehots'a'a 1 million hatłǫ lìgalǫ gots'ǫ sìı t'à eyì yedì kǫ̀ hanì tłe tk'ǫ t'à gaxwe eyì hǫ sìı t'à eyì dì go eyì hazǫ wek'e nàxots'ı'ǫ nìdè de k'a'ì t'à agodegha t'à nàxo agode hǫt'e. Et'à dzǫ Mr. Speaker, dì yìı hazela yagodela goghà nìt'à ye AEA ts'edì hazǫ sìı t'à dì sìı t'à ya'ı wet'à nì adì eyì satsǫ̀ metsì hanì sìı t'à wet'à k'ehots'a'a t'à eghàla ts'eda sìı t'à eyì sìla lemì hagotłǫ sìı t'à ya'ı satsǫ̀ metsì sìı t'à woghǫ sìı t'à dàtk'ı hanì yedì kǫ̀ t'à etłe sìı gha hadìle sìı gha nàxogi'a ade hǫt'e, dìgì k'eghàla geda nets'ǫ dì woghǫ sìı t'à. Et'à dì hazǫ sìı t'à wehda sìı t'à gìk'e eghàla geda t'ınt'e nets'ǫ dì dets'ǫ k'a wedè gìnìhtł'e kǫ̀ gots'ǫ sìı t'à dì hazǫ sìı t'à k'ehoga'a ınlè hǫt'e, 2019, 2020 ekeya gots'ǫ sìı t'à 57% percent hagotłǫ sìı t'à million hatłǫ sǫba sìı t'à wet'à axotk'ı hǫt'e. Et'à dì woghǫ eyì t'à gìk'e eghàla geda nets'ǫ dì hazǫ yedì kǫ̀ hanì ha'a sìı yagòłì k'e t'à k'ehots'a'a t'à agǫ̀ht'e nets'ǫ t'à eyì hanì energy wexoedì de k'a'ì t'à wek'e wet'à eghàla ts'eda hadìle hanì sìı t'à dì hazǫ nìhtł'e sìı t'à nìgìla adza hǫt'e. Eyì programs gòłì wetł'a et'à dǫne wàhda gìkǫ̀ hagò'ǫ nìdè sìı t'à gots'à gedì hǫt'e ye hazǫ sìı t'à satsǫ̀ t'à. Et'à Mr. Speaker, GNWT sìı t'à dì woghǫ sìı t'à hazǫ k'ehoga'a t'ınt'e nets'ǫ dì woghǫ sìı t'à k'ehots'a'a indìxo k'e t'à eyì energy ts'edì sìı t'à tsǫba hanì ye Inuvik nàdì k'ezǫ kǫ̀ gò'ǫ Akvik enìhtł'e kǫ̀ Paulatuk gots'ǫ wedè sìı nìhtł'e kǫ̀ dìı hatł'ode indìxo k'e hǫ sìı hazǫ sìı t'à eyì sìı t'à dànì goyì gogehk'ǫ k'e t'à eghàla geda t'ınt'e nets'ǫ eyì hǫ sìı hazǫ sìı t'à 1500 hazǫ sìı t'à dedì dets'ǫ k'awo sìı t'à eyì dì gok'e sìı t'à k'ehoga'a. Màsì Minister. Mr. Speaker, et'à dì woghǫ sìı t'à Mr. Speaker, dì dets'ǫ k'awo yagòłì sìı t'à hazǫ programs and services gìk'e de sìı t'à wek'e k'ehots'a'a t'à eghàla ts'eda hǫt'e, dì dzǫ k'e goghà sìı t'à hazǫ. Et'à goxı̨ dànì eyì wek'e k'ehots'a'a t'à eghàla ts'eda gha nìdè. Et'à Government Northwest Territories Programs and Services eyì edànì gìwǫ, adì gìwǫ, dàht'e gìwǫ, eyì sìı t'à Department of Finance sǫba sìı t'à eyì sìı t'à dì wek'e sìı t'à dǫghà k'ehots'a'a t'à nàxots'ı'ǫ adza hǫt'e, dì ye GNWT et'à gìk'e eghàla geda agha ats'edì sìı t'à ye programs and services eyì satsǫ̀ nìhtł'e t'à gìghàda hadì nìle ne eyì sìı t'à dì hazǫ sìı et'à dì k'e taisa gots'ǫ sìı t'à eyì programs eyì hazǫ dì eyì dǫ tłets'ǫ atk'ıle eyì ha sìı t'à K'ehwıts'a at'ıt'ıt'ıne hanı khodì, eyı satsǫ t'à, eyı tsǫbats'ekhe t'à t'à eyı programs and services, eyı zı̨ t'à hazǫ huts'ı̨ oıle hǫt'e, eyı 2020 wolǫ huk'uikhwe t'e t'à, eyı t'à dì zı̨ t'à hazǫ zı̨ t'à, naìdìk'e zǫ nihtł'e kots'ǫ dǫne, dǫ ilì nìde hanı nihtł'e, dǫ haławi nihtł'e, dǫ hanìde nihtł'e kots'ǫ, satsǫ metsı̨ nihtł'e kots'ǫ, satsǫ metsı̨ hanı hazǫ zı̨ awo nihtł'e wehè kołhı̨. Eyı zı̨ t'à hazǫ łets'ats'edì t'à eyı t'à hazǫ nihtł'e satsǫ k'e t'à adla'a de, kots'ǫ yede tsı̨nì k'ehwıts'a at'à nihtł'ets'ekhe hǫt'e łek'ala ts'owats'e wonìde eyı zı̨ hazǫ zı̨ t'à hakoht'e, yı t'à dì woghǫ t'à hazǫ k'ehwıts'a ane ts'ǫ t'à eyı programs nak'e kots'ǫ zı̨ t'à satsǫ nihtł'e k'e huts'ı̨ ǫ adza hǫt'e 2021 ekhi yenìde, nìde zı̨ t'à hazǫ zı̨ t'à dì hǫt'à, eyı woghǫ zı̨ t'à k'ehwıts'a at'à huts'ı̨ ǫ adza yı t'à Mr. Speaker dì hazǫ zı̨ t'à programs hanı hazǫ ha'a ya kołhı̨ eyı zı̨ t'à Minister of Finance ełhı̨ zı̨ t'à hǫt'à dì hanı huk'uia gha k'ehwok'o adza ts'ǫ k'e gha nìde zı̨ t'à dǫne de nak'e zı̨ t'à dǫne yalì nìde t'à business hanı eyı zı̨ programs and services eyı hazǫ zı̨ t'à satsǫ k'e adla adza hǫt'e. Hǫt'à hai zı̨ hǫt'e ne yı t'à dì eyı hazǫ zı̨ t'à wok'ets'e zǫ t'à wok'e eghala ts'eda t'à nìde zı̨ t'à dì hǫt'à hai zı̨ ile hǫt'e ne daht'e gı̨wǫ, adì gı̨wǫ, eyı zı̨ t'à hazǫ zı̨ t'à adì zı̨, yı t'à eyı gho. Access points to government services. Yı t'à de ts'ǫk'awo hanı programs and services ya kołhı̨ adzǫ zı̨ t'à hazǫ zı̨ t'à satsǫ zǫ t'à k'e t'à adla hǫt'e ne ts'ǫ t'à eyı programs kots'ǫ services, yı t'à phone t'à kots'ede hale nì koyentla kots'ǫ hazǫ zı̨ t'à, yı t'à dì hanı huts'ı̨ ǫ t'ıt'ıne t'à dì de ts'ǫk'awo zı̨ t'à eyı zı̨ t'à hazǫ zı̨ t'à woghǫ zı̨ t'à de ts'ǫk'awo yalì zı̨ t'à wok'e t'à eghala ts'eda hazǫ kots'ǫ zı̨ t'à huk'o adza hǫt'e. Yı t'à Minister zı̨ t'à members Inuvik Twin Lakes kode ade. Masi Mr. Speaker, yı t'à dì zı̨ t'à eyı zı̨ t'à hazǫ zı̨ t'à hazela nats'ede zı̨ t'à eyı zı̨ t'à de nak'e zı̨ t'à khǫtì k'ala ts'owonìde kodǫ kots'adì hadìle hanı zı̨ t'à eyı zı̨ t'à, yı t'à dì danì k'ehwıts'a at'à dì danì wok'e t'à k'ehwıts'a a ts'ǫ k'e ghonìde eyı treatment hanı ya kołhı̨ nìde ts'ı̨wǫ hǫt'e dì yı zı̨ t'à, yı t'à eyı zı̨ t'à dǫne treatment gı̨wǫ t'ıt'e de yı t'à on the land programs eyı zı̨, eyı t'à gık'e ghala geda nìde ts'ı̨wǫ hǫt'e de nak'e zı̨ t'à wok'e zı̨ t'à k'ehwık'e at'à, yı t'à dǫne Territories addiction. Yı t'à de nak'e zı̨ t'à, ewok'e zı̨ t'à, hǫt'à khǫtì ko'a naitsǫ nìde danì woghǫ zı̨ t'à danì k'ehwıts'a a gha zı̨ t'à hakoht'e nìle ne ts'ǫ. Yı t'à dì woghǫ zı̨ t'à eyı dì dzı̨ k'e gogha zı̨ t'à eyı program hǫt'à zı̨ t'à, yı t'à eyı zı̨ t'à hazǫ zı̨ t'à k'ehwıts'a a ts'ǫ k'e ghone ts'ǫ dì, yı t'à dì ok'e zı̨ t'à wot'à zı̨ t'à gogha huìla hǫt'e. Wellness program. Wot'à Inuvik Beaufort Delta koht'e zı̨ t'à, yı t'à gohı̨ regional nats'ede zı̨ t'à GNWT gohı̨ gehk'we nìde. Eyı hazǫ dǫne de zǫ yalì gı nihtł'e khǫ ya godela zı̨ t'à ha łehè gehk'we t'à danì lì wok'e ghala ts'eda dǫ ts'ats'edì gha. Khǫtì de ǫ k'ala gede hanı gıgha program and services kołhı̨ nìde ts'ı̨wǫ hǫt'e. Ok'e de ǫ kots'ǫ gohı̨ ho'ǫ akoht'e de. Yı t'à hazǫ zı̨ t'à dǫne dì hanı dǫ ts'ats'edì ts'ı̨wǫ hanı khǫ hakoht'e k'e t'à hakǫnì hadea gha hadì hǫt'e. And therefore don't access assistance. We must do better to build a relationship between our mental health and addiction counselors and our residents who need it the most. We have to change the way we do things, as it's obvious it hasn't been working the way service is being provided now. Mr. Speaker, dì danì asì naitha asì go anì zı̨ le hǫt'e dǫ łǫ gǫ go it'ı̨ yalì sì at'à khǫtì t'à gìle adade hǫt'e ne t'à lì sì ts'ı̨le ne hǫt'à isì. Masi Mr. Speaker. Ekete tsòò dǫ, hèyaketì Hay River South gıts'ǫ ekete tsòò dǫ. Masì Mr. Speaker, indì dzantxa dǫne sìı et'a kǫ̀tì t'à yagı̨ lį̀ anì na wusì wǫgǫ̨de hǫt'e. Dì edza nek'e sìı hanì dek'e lats'ada na wusì et'a hanì gòłį̀ lela nì hǫt'e. Eyı anì dǫne gıts'a hudi ha gòłį̀ lela nì hǫt'e government yits'ǫ k'wàhtì mòla k'wàhtì hanì sìı et'a dìtẹ edza nek'e dǫne hanì t'à yagı̨ lį̀ nì dènì zı̨ gıts'a hudi le hǫt'e. Mr. Speaker, hòt'a dì anì kǫ̀tì t'à dǫne yagı̨ lį̀ nì dègè ot'į̀ sìı wehì dì hǫt'e. Wet'à azǫ gıkǫ̀ txa, gıkǫ̀ hìı azǫ gıhì dì hǫt'e. Mòla k'wàhtì hanì sìı dǫne yìchì nehò hanì nezı̨ dǫ ts'et'ìch'ì hanì gıwonàì dì sìı nezı̨ gısį̀ nì yayitì lela nì hǫt'e. Eyı t'à dì hanì dǫne t'à gıkò t'à nì dè gıwonàì yayitì hìı nì dè, deghà ts'ǫ gısį̀ nì yayitì lela nì hǫt'e yits'ǫ ǫk'yà hìı mòda hìı hanì na wusì ghǫgènè hǫt'e. Mr. Speaker, dì dǫ łǫ gǫ azǫ łets'à ts'edì zǫ t'à dǫ ts'àdaì dì dǫ sį̀ nì yayitì dǫ witnesses hanì dǫne gıwonàì yayitì azǫ wena wusì nełǫ dì hǫt'e ne, ǫk'e asì nechìle hò nezı̨ le ek'wì le adla nì dè wet'à hanì ghǫgènè adè sìı hanì sìı agǫ̀ t'e hǫt'e. Eyı t'à le dì hanì sìı dǫ hìı et'a hanì dǫ gıgǫ̀ t'à nì dè dǫ ts'àdaì dì dǫ sìı dètì hanì gınigetł'e t'à ghǫgènè hìı agıt'į̀ hǫt'e net'à le yì department sìı hanì dǫne nezı̨ gıgha sìı hwela nì dè nezı̨ ha hǫt'e. Dìtẹ edza nek'e sìı kǫ̀tà tà t'ela nì ts'et'ìch'ì hanì nàdìch'ì hanì dǫ gıwonàì dì sìı eyı hanì wena wu ts'ǫk'e azǫ sedla nì dè nezı̨ ha hǫt'e wet'à sìı kǫ̀tà łǫ gohìe gots'edì hòò hǫt'e. Mr. Speaker, hòt'a gohį̀ gǫ̀ t'e hǫt'e ne, dì hanì gohìe hòò nì dè sena dets'edle ha gots'à hwelì hǫt'e. Et'à le dǫ sį̀ nì yayitì dǫ ak'a wodelì sìı dałets'eke wona hǫ wǫ nì dè daweke. Masì. Ekete tsòò dǫ, hèyaketì Yellowknife North gıts'ǫ ekete tsòò dǫ. He'e masì Mr. Speaker, Mr. Speaker, Department of Lands, eyı department sìı ot'a wet'à ats'į̀ wǫ hǫt'e GNWT ts'ǫk'e hanì dè, eyı Department of Lands hò gıwonàdlò ha hò nì ne hanì kò dǫne dè wewonàì yayitì hanì ek'e alagide hanì le dè, edek'e alageda t'à desį̀nì alagide ahò, dechį̀tà na wu k'e alagide ahò, dek'e alagide takò sǫbagìchì hanì ekǫ̀ sìı hòt'a azǫ dek'e nàgede hǫt'e ne hanì kò Mr. Speaker, Department of Lands deghà asì łǫ gǫ gıts'àk'a dè lela nì hǫt'e EIA sìı et'a dǫhìe sogogehį̀ hǫt'e net'à le deghà dela k'e alagide le hǫt'e net'à le dì cabinet yagı̨ lį̀ sìı k'a de yagı̨ lį̀ sìı dànì dè hanì dì nek'e sìı gòłį̀ sìı et'a dànì sets'į̀ la nì dè nezı̨ gık'e alada ha gets'į̀ hwǫ hǫt'e. Mr. Speaker, dì k'ǫ hwala į̀dà kǫ̀ gots'ǫ sìı nìtł'è gots'ǫ gıtł'è hǫt'e. Eyı RV course, eyı RV ha gots'ehk'ǫ hanì, kǫ̀ hanì k'etsedlì hanì, kǫ̀ hwele hanì dek'e hanì hwele agı̨ wǫ t'à gıghàla į̀dà į̀le hǫt'e. Į̀dà kǫ̀ gots'ǫ ewak'ǫ hìı azǫ łehìe alageda ha degedza hǫt'e. Hanì kò amìse eyı wenek'e agǫ̀ t'e sìı et'a deghà wek'e dzǫ le hǫt'e ǫk'e. Hanì kò eyı hìı, eyı RV park hwele ha gedza hǫt'e. Azǫ Canada k'ezhì gha nì dè ot'a dè nechà gıwonàì yayitì segehį̀ hǫt'e dè ghewonàì yayitì na wu hanì. Eyı t'à le eyı sìı et'a comprehensive land claim wǫ ts'ǫ sìı yì na wu sedle ha hǫ wǫ hǫt'e. Dǫne sǫłį̀ deghà la dehìe sogogehį̀ hanì gıts'à ts'edì zǫ t'à ha hǫt'e. Mr. Speaker, t'à azǫ nek'e sìı et'a mòda dǫ łǫ dek'e nàgede sìı et'a dè wek'e nàgede sìı t'à asì sǫba hò gıwonìzhe ha dì hǫt'e. Mr. Speaker, dıı Housing Corp sı gıı ts'ıxwelį̀, kò ta k'adè sı gıı ts'ıxwelį̀ hut'e. Hanì kò dıı land use planning, hanì dıı te edzanek'e sı et'a wet'a'a hut'e. Eyı sı et'a nawı sı et'a sı ts'ıla hats'į̀ wı t'enet'alį̀. Eyı minister sı et'a yı comprehensive sı de nezı̨ sı nà sı gela hawets'į̀ wı t'e namasì, Mr. Speaker. Ek'etetso dǫ heyagetı. Great Slave gots'ǫ ek'etetso dǫ. He'e masì, Mr. Speaker, sı et'a sı xwats'o gohdale hut'ene. Hanì kò dıı eyı dıı te edzanek'e sı et'a sı kaxatǫ yagı̨lį̀ sı et'a sı he et'a dzǫ somohola sı kaxatǫ elìle hut'e. Onk'ea sı et'a xwats'o xets'ǫts'o eghela daìle hut'e sı kaxatǫ elį̀ sı. Et'a sı kaxatǫ dànì lagı̨de hotł'o lagı̨de wık'e shǫ hut'e. Eyıt'a sı dıı dzek'e sı et'a sı kaxatǫ yagı̨lį̀ sı et'a masì gı̨ sı, masì. Ek'etetso dǫ heyagetı, Hoomba-Cha gots'ǫ ek'etetso dǫ. He'e Mr. Speaker, dıı dzek'e sı et'a dzǫ government sı et'a azǫ agency hanì he dǫ k'adagede hanì nawı sı et'a ıne xwa gots'ǫ dǫ k'adagede hanì nawı gołį̀ hut'e. Eyı sı et'a kwıt'į̀k'e hanì de systemic racism weye hut'e. Eyıt'a asì ts'ǫ k'agı̨de gı̨ wıt'a hanì dǫ k'adagede hut'e. Hanì kò dıı dze noxo wı sı et'a dǫ łǫ hanì he nawı sı łe k'adats'ede nawı hanì sı wıngogede adza hut'e. Eyı xè sı mola k'watı sı dànì dǫ ts'alageda yı sı wık'e jǫ adade. Eyı xè sı et'a satsǫ wet'a ets'etł'e hanì sı nıtłǫ gǫ gıt'a t'į̀ adza net'alį̀ hanì łǫ dǫ negık'e zǫ adade hut'e. Azǫ nek'e sı hagǫt'e hut'e nedi, Prime Minister Trudeau. Eyı k'watı mola k'watı sı et'a hanì sı alaìde hut'e. Eyı xè sı Assembly of First Nation National Chief Perry Bellegarde dıı weekend hadı hut'e. Dıı systemic racism ts'ıdı nıde dǫ anì dǫ nets'į̀lį̀ let'a dǫ k'adats'ede eyı anì nawı hut'e nedi. Eyı hanì sı wıde adle hats'į̀ wı hut'e nedi xok'e 2020 yı xots'ǫ ı̨da gots'ǫ sı hanì wıde hanì nawı wıde haho wı hut'e. Eyıt'alį̀ government yagı̨lį̀ ts'ǫ First Nations k'ade gı̨lį̀ sı. Hanì kò dıı te edzanek'e nats'ede sı yı anì nawı sı et'a dıı gots'ǫ government yı ts'ǫ ale lanì hut'e. Hanì kò dıı hola ı̨dı xok'e sı et'a ek'etetso dǫ ełį̀ gots'ǫ sı. Sı nek'e gots'ǫ sı et'a dıı hanì dǫ gı̨nelį̀ le hanì nawı sı wıngode hut'e correctional complex ts'ıdı sı dǫ sı niyetı dǫ gı̨ nıtł'e kǫ gots'ǫ k'e. Mr. Speaker, ayı wıngode sı he et'a dǫ nesǫłį̀ yı dǫ daìla gha lagı̨de sı. Dǫ gok'edagedi le lanì hut'e. Yı k'ade gı̨lį̀ sı gı̨ wıngogede nıde yı anì nawı sı degha gołį̀ le lanì hut'e. Eyıt'a asì he mada ładı̨ adle hats'į̀ wı hut'e yı nawı ts'ǫ k'e. Mr. Speaker, sı he sı yatı he nat'e ts'o gohde asałe hasì gha masì. Eyı amì sı ilenıwǫ, dǫ ilenıwǫ le. Mr. Speaker, dıı dǫ k'adats'ede nawı dıı t'į̀ wıngıts'ede le hot'a ts'ıdı le nıde hot'a ats'ǫ hagot'į̀ hut'e ne. Eyıt'alį̀ hot'a hanì ı̨du amì k'ade yalį̀, ı̨zhı ts'ǫ azǫ gıcheke yalį̀ sı hage ts'ıdı zǫ t'à hut'e, eyı ts'ǫ dǫ mada he hot'a hanì nawı sı wıghı̨ yagugı̨de nıde gıla ogede he agǫt'e hut'e. Eyı wıghı̨ sı hats'į̀ lale nıde, eyı ts'ǫ dıı government sı eyı nawı sı gı̨ ts'ǫ ale lanì nıde. Eyı Department of Justice sı et'a gı̨ gha esanì le lagı̨ wı̨ ada hut'e sı ek'wı̨ nıle. Eyıde ghà sı ts'ı lalé nı dèkı aìłı ha hwet'e net'alì dǫsì nìya tı dǫsì dalhı ts'ıke wonò ho wonı dè daweke hwet'e masì. Hòmbà cha gha masì, Mr. Speaker, ekete tsodǫ heyatı, frame le gots'ı ekete tsodǫ. Masì, Mr. Speaker, dı carbon tax hwet'a woghǫ ìle desì le hwet'e eyıde ghà la nı December 10, Minister of Finance t'à eyı carbon tax hanı sı et'a eyı anı woghà la ts'eda hanı nıtł'e committee gı ghàda ha gòłı ha gıdı le hwet'e 6.6 brackets 5 hanı dek'ehtł'e hwet'e eyı committee sı et'a pandemic ekìye woxè ho wo nıtł'e gǫ zhaì le hwet'e eyı woghǫ da ts'ı wǫ sı wok'ehèya ts'ı tı gò gıdı le hwet'e COVID-19 sı et'a eyı grant program, eyı program sı et'a ıhła woghà lada wok'edzǫ le hwet'e eyı website hanı dek'ehtł'e hwet'e September wolǫ kìye ho. Eyı nıtł'e woghà da hwet'e eyı carbon tax hanı naidı sı Giant Mine, Norman Wells, eyı tłe gòłı eyı nàke la nı $4.1 million hwet'e 2021 ts'oha tłǫ 531,000 grant program gıò zhe hwet'e. Eyı sı et'a gı ts'ǫ sı lai xo ha wats'ǫ sı, sǫbà ha wats'ǫ gı k'èdì hwet'e. Eyı xè sı et'a sǫbà da tłǫ hi et'a ha tłǫ k'è gıdì ahodi sı. Eyı account gı, gı ts'ǫ account sǫbà gehła nı dè hanı ıhła hanı nagıhtale la nı hwet'e hanı kò 5% la tłǫ tłehtsì gehtsì ale gıdì t'à hanı sı nawo gehtsì nı dè engineer hanı sı gı k'ahtha nı dè gı ghasa nı le hwet'e eyı xè sı eyı hi et'a danı dǫmò da danı hanı gha sǫbà gıò zhe sı wok'edzǫ le la nı węda project nechàlaya gòłı sı et'a eyı anı hi eyı t'à dı mòda sı et'a jǫ danı nıtł'e sege i sı et'a de ghà gı ghàda le la nı hwet'e ne sǫbà gha k'awo delì sı et'a woghǫ ho wonı dè daweke ada hwet'e greenhouse gas hanı nawo sı et'a wet'à de onı zıgo he anı ne hwet'à woghǫ daweke hwet'e na masì. Ekete tsodǫ heyagehtı, Tunede Wilede gots'ǫ ekete tsodǫ. He'e masì cho, Mr. Speaker, September 3rd, 2020, GNWT COVID-19 Secretary hwehłe gıdì hwet'e. Ekò t'ìı et'a ekwehłǫ woghǫ ha hodi hò sı sogha ekwe hodi le hwet'e. Eyı anı dǫne la k'e nègele ha. Mr. Speaker, dı sı et'a hanı dǫne la geda gıdì woxè ho wo gots'ǫ hi. Eyı Department of Health and Social Service de onı zı ala gıdè ha ge hwǫ hwet'e. Eyı xè sı et'a azǫ edza nèk'e sı et'a gots'à gıdì ale la nı hwet'e. Kònta nechàlaya gòla sı et'a dǫłǫ sǫbà k'è hi nò gıdè hwet'e. Nàdı k'ezǫ ts'à gede ha le dè wǫsè zhe kò a sı nàgehtì. Naidı k'è hanı a sı azǫ nàgehtì hwet'e gha k'e gede hwet'e. Eyı ında kò hò dèdı wacho COVID tada sı adanı woghà lada hanı nawo gı tǫ hwet'e. Eyı t'àle, eyı sı woghà ts'ı danı dè nezıa hwet'e, Mr. Speaker. Dı gha hi, eyı COVID wots'ǫ k'e hanı dè. Eyı sı et'a wots'ǫ akı sǫbà k'e ts'ehwi la nı hwet'e. Onk'e sı et'a dǫnı zı de ghà wo ala ts'eda le la nı hwet'e. A sı ıłè goxi sı et'a woghǫ ts'ı k'o le la nı hwet'e. Dı government sı et'a nezı jǫ goya sı ala ts'eda nı dè nezı wosì nı ya ts'ehtı t'à woghǫ gots'eda nı dè nezıa hwet'e. Eyıxè sìı guxı dı̨x̨ edzanèk'e nats'ede sìı ats'ǫ lanì ayı t'à dets'ats'edı sìı et'a eyı sìı azhǫ ı̨nzhı hǫbacha ts'à yits'ǫ ı̨ndo hozı̨ k'ets'ǫ sìı azǫ hanì nezı̨ łexyàla ts'ìı deı̨lè hǫt'e. He'e, Mister Speaker, nǫde nı̨dè wemeda ehkeda hǫt'e masì. Hǫbacha, Tunede Welede gots'à k'etehtsodǫ masì. Kamle gots'à k'etehtsodǫ. He'e, Mister Speaker, dıı Carson sìı et'a Giant Mine, eyı sìı et'a, eyı contractors adanì, eyı contract dàtłǫ gòıłı̨ sìı weghǫ gogeda hǫt'e Carson. Eyı sìı Giant Mine sìı adlàtłǫ 93 hanì sìı azhǫ hǫt'e sìı detsıgı̨dè ghà naıtxà hǫt'e, dıı laxı et'a federal government gı̨ ghàlada hǫt'e, dıı GNWT dedı̨ gonèk'e agǫ̀ht'e hǫt'e hanì tsı̨ woo sìı, eyı sìı ı̨dı̨ zàtà oversight board yàgı̨lı̨ sìı 44% yits'ǫ 19% hatłǫ dǫsǫłı̨ ldǫk'e alaıdè hagıdı hǫt'e, 20% ts'à gılagıdı hǫt'e, dıı federal government sìı et'a edzanèk'e natłǫ gǫ gots'e sìı dǫłǫ lak'e gehk'we hagı̨ woo hǫt'e. Yit'àlı dıı dı̨x̨ edzanèk'e sìı et'a dǫ natłǫ gǫ eghàlaıdègı̨ woo hǫt'e. Eyıxè sìı et'a dı̨x̨ edzanèk'e sìı dǫ nesǫłı̨ xı̨ ekıla wets'e'àle lanì la nechàle hanì zǫk'e gehk'we agogeı̨ hǫt'e. Eyit'àlı dıı dè sìı nadle hahodı sìı et'a danì dǫ ne lagı̨ǫ̀zhe sìı et'a nezı̨ woghàgeda nı̨dè nezı̨ hǫt'e, eyı kwet'ı̨ nık'e nı̨dè procurement weye hǫt'e. Eyit'à dıı edzanèk'e dǫ ne alagı̨dè sìı GDP sìı et'a sǫbak'è mǫ̀da sìı wedaìzhe ts'ı̨ọ̀ǫ sìı dǫłǫ laìlaìdèle adade hǫt'e. Mister Speaker, dı̨x̨ edzanèk'e dǫ nàgedè sìı sǫbadegetsı̨ hagı̨ ghà wets'e'à hǫt'e, net'àlı federal government socio-economic strategy hanì gehtsı̨ hǫt'e. Eyı nı̨htł'è weyì dek'ehtł'e sìı et'a dǫłǫ gǫ sǫbadegetsı̨ hanì nàwù sìı dek'ehtł'e hǫt'e. Dı̨x̨ edzanèk'e et'a dǫ ne gıt'ehohà gıle hagı̨ woo hǫt'e, hanì kò hadadì lanì wògàht'ì hǫt'e. Eyı Carson sìı et'a dǫ ne lawǫ̀t'ǫ xı̨ et'a dǫłǫ gǫ dı̨x̨ edzanèk'e gots'ǫ lagı̨ǫ̀t'à ha gehdzà hagıdı hǫt'e. Eyıxè sìı contractors yàgı̨lı̨ sìı dǫ nesǫłı̨ gı̨lı̨ lagı̨ǫ̀zhe ha wedzà hanì kò wı̨dıle lanì hǫt'e. Eyit'àlı dıı contractor wı̨tł'a sìı danì dek'ehtł'e sìı lagı̨ǫ̀t'à hadì lanì hǫt'e. Azǫ Ottawa sìı da anìle ne dǫ ne edzanèk'e nàdè et'a dedı̨łı̨ et'a dagı̨àdzà hǫt'e. Weyatı nat'è ts'à gode awałe ha sìı ghà, amìle nı wǫ, dǫìle nı wǫ̀le, neyatı wonat'è masì Mister Speaker. Eyit'àlı dı̨x̨ edzanèk'e sìı et'a Giant Mine sìı nadle xı̨ et'a ı̨łhà zǫ edets'edzà ha goghà wedahàı̨tǫ lanì hǫt'e. Eyit'àlı nezı̨ gonèk'e sìı nadle ha goxè wele ts'ı̨ woo t'à dǫ ne gı̨ ghà hats'edı hǫt'e, namasì Mister Speaker. He'e masì, Kamle gots'à k'etehtsodǫ, ek'etehtsodǫ heya gehtı. Įdı̨ sìı k'awode, oops. Ek'etehtsodǫ heya gehtı, Nehende gots'à k'etehtsodǫ. Masì Mister Speaker, September 6, 1930, Mary Louise Sanguez dǫ welìlè hǫt'e. Dedı̨ sìı Baptiste Adeline Sabourin wemǫ wetxà hǫt'e. Eyı sìı James Sanguez hǫdàk'èdı̨ wegho ekò et'a hǫnìja hǫt'e, hǫdàsı̨ la, eyı 39 grandchildren, 35 great great grandchildren gıts'ǫ hǫt'e, dendı ewò alada nezı̨ nà'elı, asıłǫ nà'elìlè hǫt'e. Dedı̨ wemǫ sìı et'a danì dendı wòk'e alada sìı et'a dǫ ne hoàgotǫ hǫt'e. Mǫ̀d'à edza edzalehò ı̨łhà ewò ghà lageda hǫt'e, eyı sìı et'a wetìlu sìı azǫ ı̨danèk'e ts'ǫ̀k'e yehteìlè hǫt'e. Eyı sı et'à dıı Mary Louise et'à azǫ dıdıı asì nà-elìı azǫ kǫ̀tà k'egele t'à sı gıghǫnèyedıı le hǫt'e Museum of History ts'ıdıı sı Ottawa wegot'ǫ akǫ la Toronto sǫ bak'ehı eyıts'ǫ Whitehorse azǫ xwàhdǫ got'ǫ xǫ azǫ xwela hǫt'e eyı long term care wek'èxodıì kǫ enokho kǫ̀ wek'èxodıì le hǫt'e dıdıı ats'ǫ wehè nàgode lanì xweda weghasàı leı le hǫt'e March 22nd, 2020 eyı sı wedǫ James dıınoxo ı̨dè sı et'à wıì leı le hǫt'e. Hanì kǫ̀ dıdıı sı wet'ıı wedǫ hıı wıle, wechı Morris, wetìı Florence, its'ǫ Virginia, wedè agı̨t'e hǫt'e. Eyı sı long term care masì gogıı xwǫ hǫt'e nezı̨ womo nezı̨ k'ègadì ts'ǫ. Eyıt'à womo sı eyı et'à wenaxodì hǫt'e masì. Masì, nehende gots'ǫ ekètetsodǫ. Ekètetsodǫ hèyagetı. Įdıı k'a wode dagets'ı̨keı sı gots'ǫ nagogede. Amì sı gogà gehk'we sı et'à masì gets'ı̨ xwǫ hǫt'e. Ats'ǫ gogehk'wǫ nı̨dè masì gets'ı̨ xwǫ hǫt'e. Member for Sahtu. Thank you, Mr. Speaker. I would like to welcome Ms. Tracy Yakeleya, who is the constituent assistant for Sahtu. Thank you. Ts'ıts'àdıı dǫ elı̨ hǫt'e, Miss Yakeleya. Asì wek'ejǫ a'ı. K'a wode dagets'ehke. Hay River South gots'ǫ ekètetsodǫ. Masì Mr. Speaker. Eyı sı gonèk'e azǫ wàts'eda nı̨dè. K'wàhtı mòla k'wàhtı sı et'à azǫ kǫ̀tà wàts'eda nı̨dè dànì dǫne ts'ıt'ı ch'ı gıghǫnàedıì gıkò t'à hanì hıı wàts'eda nı̨dè ga nezı̨ le hǫt'e hatł'ode, its'ǫ edzanèk'e sı et'à ts'ıt'ı ch'ı hanì nàdıı ch'ı dǫne gıghǫnàedıì wegıkò t'à ha azǫ eyı k'wàhtı mòla k'wàhtı dàtłǫ gık'elaìdè hǫnì. Dǫ sınìyeıtı dǫ gha k'a wode, masì Mr. Speaker, 225.42 public servants hǫt'e. Eyı hatłǫ sı et'à dǫne its'ǫ First Nation sı hǫnadaǫ tai sı hatł'ode dǫne 16 k'wàhtı its'ǫ constable hatłǫ 3 dǫne tai lanì k'wàhtı ghala gıìdè hǫt'e. Eyı hatł'ode dǫ hatłǫ sı et'à eyı akǫ dǫne hıı lak'enè gogì le ha wı̨dıì le hǫt'e, wı̨dıì le lanì hǫt'e dǫne k'wàhtı ghala gıìdè ha eyı ha sı, masì. Hay River South gots'ǫ ekètetsodǫ, masì Mr. Speaker. Eyı sı et'à tsǫ dıhtę edzanèk'e sı et'à akı̨ dǫne ts'ıt'ı ch'ı hanì nàdıı ch'ı gıghǫnàedıì sı et'à wet'à dǫ łǫłade dade hǫt'e. Eyıt'à dıı government sı dànì gıghalada hǫnì edzanèk'e sı et'à dànì eyı anì dǫ gıkò t'à adle ha adànì hòtł'ò gık'elaìdè nì. Hay River South gots'ǫ ekètetsodǫ, dǫ sınìyeıtı dǫ gha k'a wode. Eyı sı et'à syane xwàrà dǫne sı et'à tsǫ eyı dǫ sı hagıde hanì k'alagıde sǫ chakà ts'ògots'ede hǫt'e asì ch'ı k'alagıde sǫ hǫwǫ t'à. Eyı hanì sı et'à dǫne gıghǫnèyeıtı mòda dǫne sı asì azǫ hanì ch'ı sı akı̨ gıghats'atà xwela lanì hǫt'e. Ha wot'è le sı ts'ı̨wǫ hǫt'e. Eyıt'à dànì dǫne gıts'àts'ı̨dıì lı sı azhǫ hǫt'e wek'ats'ehtà ha wedzà hǫt'e. NGOs hanì sı azǫ Edanì ełıts'ats'į̨dìı lì azǫ k'wahtı̨ hanì sìı azǫ wets'ehdza hǫt'e. K'wahtı̨ sìı gı̨xya lats'eda wets'ehdza. Hanì kò gı̨xį̨ ı̨da nèk'e lanì le dzǫ dìhtę edza nèk'e dǫłǫ gǫ opiate hanì t'à łagede le wek'edzǫ hǫt'e. Eyıt'à ats'ǫdìı asìı woghàts'eda nı̨dè gıdìı nı̨htł'è woghàts'eda nı̨dè sìı, eyı sìı ats'ǫ hanì nàdìch'ı sǫba hanì azǫ gı̨wǫ̨ìchı nı̨dè wegàht'į̨ agoge'į̨ hǫt'e. Eyıt'à eyı anì trafficking ts'ǫk'e hanì dè, dǫ hanì gı̨wodàedìı nı̨dè, eyı sìı azǫ wek'edzǫ hǫt'e ne. Hanì kò mòla k'wahtı̨ sìı asìı azǫ deghà hìı hagògedìı nì le ne. Eyı Alberta sìı et'à akǫ mòla k'wahtı̨ sìı akǫ sìı gots'ǫ a'į̨ nı̨dè hìı ełehìe lats'idè hǫt'e. Eyıt'à dìdìı hòt'à kìdìı hanì, hanì k'eho ge'anò gogìı hǫt'à ats'ǫ gıdìı azǫ hǫt'e deghà goghà ge'a le sìı nì le, ets'ǫ edza nèk'e sìı gang ts'edìı nı̨dè, eyı anì dǫłǫ azǫ kìı łıts'adagedìı hanì dǫ hìı nechłǫ gǫ wek'elageda ha wegehdza hǫt'e. Màsìı, Mr. Speaker. K'a wode dagekè Hatł'ode gots'ǫ South. Asìı yı Minister Justice hut hant'e eyı nàdìch'ı hanì dǫ ne gıgò t'à ha ets'ǫ dǫ wonèyatı dǫ gıdàı̨la gık'ehodìı dǫ ts'adàedìı dǫ hanì ets'ǫ dǫ ne hanì asìı ch'ìı woghǫ dǫ ne howàge tǫ sìı azhǫ hǫt'e wets'ǫ sǫba dàtłǫ k'ehowìı hǫ nì. Hìı Riverside gots'ǫ K'eteso dǫ, màsìı. Dǫ sìı nèyatı dǫ a k'a wode, eyı sìı deghà sìı et'à haìsį̨ hadè hǫt'e asìı łǫ ełehìe hwela net'àlì. Eyıhìe sìı eyı ok'e deghà sets'ele hadì lanì hǫt'e ne. Hanì kò wegodìı sìı deghà wegò'a ha wehdza hǫt'e, eyıtł'a hǫ nı̨dè ha wesìa dè ha wesìa hǫt'e. Speaker. He'e, màsìı, Mr. Speaker, et'à dìı sìı t'à ayı dàtłǫ lìı, et'à hazǫ, eyı te nı̨htł'è kǫ education gots'ǫ dìı danì te wek'e eghalageda nı̨dè sìı t'à dìı node da'ehkè sìı dìı minister sìı, eyı sìı t'à education ts'à, eyı wede sìı t'à denak'e asìı hanì wots'ǫ hanì ts'į̨ ak'a lats'ewodè dàtłǫ sǫba t'à elį̨, eyı. Màsìı, Mr. Speaker, et'à hǫt'à education gots'ǫ wede sìı addiction hanì sìı t'à da'ets'ehkè netsà nets'ǫ. Eyı t'à wede sìı te dǫ łıts'adìı hanì, counseling łıts'ǫ gots'ede hanì sìı t'à hazǫ sìı t'à grade 6 gots'ǫ łǫ tǫ nı̨dè eyı woghǫ sìı t'à danì gıgha nı̨htł'è wela gots'ǫ wede sìı hazǫ sìı t'à program ha'a yàgǫłį̨ hǫt'e de'ǫ gots'ǫ sìı t'à wogodìı hanì sìı yàgǫłį̨ de'ǫ gots'ǫ sìı t'à dǫ hanì k'aladè sìı yàgǫłį̨ nets'ǫ a t'à danì łets'agedìı gots'ǫ nı̨htł'è kǫ howàge tǫ nı̨dè. Eyıgha sìı t'à dǫ ne k'eèdè łets'ǫ sìı t'à wegha sìı t'à nàedìı hǫt'e gots'ǫ dǫ ne dìı gots'ǫ Department of Health sìı t'à gıghǫ gode nı̨dè sìı t'à eyı sìı t'à hazǫ wek'e hayatı t'į̨t'e nets'ǫ łets'ǫ gogede sìı hagǫt'e. Et'à dìı sakha nagede sìı t'à eyı sìı t'à wede sìı hazǫ sìı t'à sakha nı̨dè sìı t'à dìı sìı gıxìe hoìla nets'ǫ eyı sìı gıgha łets'ats'edìı hanì helpline gǫłį̨ hǫt'e. Et'à dìı wodà sakha gıts'ǫ gode hǫt'e sakha nı̨htł'è kǫ haget'į̨ sìı t'à hazǫ sìı t'à hazǫ sìı t'à nı̨htł'è ghà sakha ghàge tǫ nets'ǫ eyı hanì nı̨htł'è hoghàge tǫ nì gots'ǫ hanì wegha Gıhè gots'eduası̨ ghahà go'ǫ hǫt'e t'à wǫ gots'ede t'ı̨ t'enè edzǫ dets'ı̨k'awoozǫ lehè, eyı̨zǫ gıhè lehò wedısı̨ dǫ ne yagǫ̀hłı̨ eyı̨sı̨ dǫ ghagehk'wesı̨ yagǫ̀hłı̨ hǫt'e. Età dı hǫ tsa da'ehke, dakwehłǫ̀ da'ehkesı̨ t'à metsı̨, età eyı̨sı̨ t'à dǫ ne łets'ǫ̀ hanı a hanısı̨ t'à correctional dǫ gedaı̨za yı hagǫ̀ht'e hago'ası̨ yek'ezǫ ası̨ yı̨nedi. Età mòlak'wahtı minister haisı̨ le, età hade Prime Minister età eyı̨sı̨, Prime Minister eyı̨sı̨, età eyı̨sı̨, età wedezı̨ t'à hǫ tsası̨ t'à hazǫ gots'ǫ̀sı̨ t'à, età dǫ ne hǫ̀hda hanı łedzaı̨ hǫ yagǫ̀hłı̨ hǫt'e età yı hats'edìnì dehǫt'a hagǫ̀ht'e t'à gohè ho'ǫ hǫt'e, età eyı̨sı̨ hwaisı̨ t'à dǫ ne łehè deye dǫ ne łetxanì de gots'ǫ̀sı̨ t'à hǫt'a hagǫ̀ht'e t'ı̨ t'e hǫt'e ne ts'ǫ̀'ǫ̀. Età deye gogha ne de età eyı wok'e'e ghàlats'eda t'à wedę̀ hadìnì le. Età hǫ tsa da'ehke, Mr. Speaker, età hǫt'a keho ide, età eyı woghǫsı̨ t'à eghàlats'eda nì desı̨ t'à eyı̨sı̨ t'à wędası̨, eyı̨sı̨ t'à contractors yagǫ̀hłı̨ eyı̨sı̨ ts'ı̨, eyı̨sı̨ t'à dı dedį̀ wenek'esı̨ t'à eyı tenìhtł'è nìgı̨la ı̨lèsı̨ t'à dànìsı̨ t'à minister eyı woghǫsı̨ t'à dànì wok'e'e ghàlats'eda hadì le, gık'e ghàlada hadì le, età eyı justice eyı minister, età dısı̨ t'à ası̨łǫ deghà ıhwa gohde hǫt'e, età dı eghàlats'eda nì desı̨ t'à hazǫsı̨ t'à wędası̨ t'à hats'edì hǫt'e, eyı̨sı̨ t'à hats'edì hǫt'e, eyı hazǫsı̨ t'à nìhtł'è nìts'ı̨la ı̨lè hǫt'e, età dı woghǫsı̨ t'à eghàlats'eda tat'e nì desı̨ t'à eghàlagede, età wędası̨ t'à eyı dǫ gedaı̨ nìza gegha nìhtł'è hwala eyı̨sı̨ wok'e'e ghàlats'eda, eyı̨sı̨ t'à hazǫ eyı dǫ ne hanı hałets'ǫ̀ eyı k'ehoge'a t'à hanehǫ a hagǫ̀ht'e t'à ho'ǫ ne ts'ǫ̀'ǫ̀ t'à wok'esı̨ t'à eghàlats'eda, età dı Department of Justice ts'edi mòlak'wahtı nà woge nìhtł'è kǫ̀ go'ǫsı̨ t'à hazǫ woghǫ hayatı t'à wok'e dǫhè eghàlats'eda t'à gohè hoywa gha hadì, età haisı̨ hǫt'e dı eyı̨sı̨ t'à eyı, età wok'e'e ghàlada, età dı k'ehots'a'a, età woghǫsı̨ t'à eyı amìsı̨ t'à gık'e k'eho'a hadì le, eyı̨sı̨ hazǫsı̨ t'à k'ehots'a'a t'à eghàlats'ide t'ı̨ t'e ne ts'ǫ̀'ǫ̀, età hazǫsı̨ t'à k'ehots'a'ası̨ gha hadì nì le le, masì minister hǫ tsa. Età minister sı̨ t'à sets'ǫ̀ nìhtł'è ı̨tł'e le le wędası̨ t'à, età ayǫ nà nehosı̨ ts'ı̨. Eyı̨sı̨ t'à ye hǫ tsa, età sets'ǫ̀ minister. Eyı̨sı̨, età eyı̨sı̨ denahk'esı̨ t'à hazǫsı̨ t'à, età eyı eghàlagede, età minister sı̨ t'à ası̨ yı dànì wa hadì le, età woghǫ dànì k'ehots'a'a hadì le, dǫ ne łets'ǫ̀ hanı a k'e ho'ǫ hagǫ̀ht'e t'à gohè hawe t'ı̨ t'e ne ts'ǫ̀'ǫ̀ dı eyı minister sı̨ t'à dànì wok'e'e ghàlada hadì le, età eyı̨sı̨ t'à, età sısı̨ t'à, età eyı wesı̨, eyı̨sı̨ t'à, età eyı nìhtł'è segı̨ hǫdǫ eyı̨sı̨ t'à ge, età eyı t'à, età HR nìhtł'è segı̨ hǫ, età eyı hası̨sı̨ t'à, età hazǫsı̨ t'à, Et'à dedì wenek'e gots'ǫ zı t'à nıhtł'e wots'ǫ adla'ehle zı t'à dì zı t'à wek'e zı t'à Department of Justice zı t'à yehazǫ zı t'à nıhtł'e zı t'à woǫ da de hǫt'e. Et'à mese, et'à Hombahts gedǫ gedanì za t'eye department, et'à eye zı t'à tłets'ǫ hanıts'ę'ǫ eye, et'à eye zı t'à te, eye zı t'à eye t'à t'asì minister ye, et'à t'asì ehk'we k'eho eye zı t'à ho'ǫ ze. Da ehke zı t'à minister zı t'à eye t'à asì yoǫ da hadì dìle eye Hombahts dǫ daì lakǫ go'ǫ eye woǫ. Et'à Department of Justice Minister. He'e, et'à eye zı t'à te, et'à hǫt'à hagoht'e t'à, et'à eye danì woghà da te. Et'à woǫ zı t'à te, et'à te wodanatha t'à hot'ìnì de woghà da hadì nìle ne masì Inuvik Twin Lake. Masì Mr. Speaker, Health and Social Services eye zı t'à October 15 eye zı t'à thaisìle, et'à dǫne zı t'à, eda zı t'à dǫne eye zı t'à te, et'à eye treatment aget'ì nìde zı t'à, et'à dì zı t'à te, nahotìle ts'ediaha oǫ nìle ne eye woǫ nahok'wì nìde. Et'à naìdìk'e zoghà Minister. T'à masì Mr. Speaker, et'à eye zı t'à, eye zı t'à hazǫ zı t'à te, ame zı t'à treatment adeanì woǫ nìde. Eye zı t'à wohì ho'ǫ, naìdìk'e zǫ nurse yagìlì, t'à dǫ ts'ǫ godeha dìle, gots'ǫ naìdìk'e zoghà lagede. Eye itł'ahoǫ nìde, et'à aye dageleha dìle, eye dǫ gha ho'ǫ t'à deghagede t'à, eye zı t'à te, thadatso zı t'à, eghoa zı t'à, gegh'aho tha hǫt'e gots'ǫ naìdìk'e zoǫ kǫ go'ǫ ye gıhè t'à hot'ì. Asì łǫ eye zı t'à gıhè ho'ǫ gek'e lagede, atk'ì hǫt'e et'à dǫne zı t'à dawa nage'ìa, eye zı t'à ho'ǫ pond makers nìde. Et'à thanodze nakedzantha nats'e'ì hǫt'e. Et'à dìa gots'ǫ k'ethats'antha ts'akho. Et'à godzǫ wode zı thoda nakedzantha gots'ǫ. Et'à eye zı gatsì zı t'à dǫ zı gegha ye Calgary zı t'à kǫts'ǫ get'ì nìde atsǫ, ek'e dìa gots'ǫ hoda nakedzantha wa gots'ǫ zı t'à nage'ìa atk'ì hǫt'e. Et'à dì Inuvik Twin Lake eye gatsì. Masì, et'à masì Minister dakwehłǫ. Et'à haisì, et'à dì gogha zı t'à eye On the Land Healing eye zı t'à te dǫne łets'ǫ dì, et'à thazǫ zı t'à łets'ǫ ts'edì, et'à aftercare ts'edì nìde zı t'à, et'à department zı t'à, et'à wohda zı t'à detsìnì ahot'ì nìde zı t'à eye zı t'à te GNWT eye dek'ela ts'edahanì zı t'à danì woǫ zı t'à k'eho ge'aha dìle. Health and Social Services, et'à masì Mr. Speaker, et'à department zı t'à danì eghalageda zı t'à eye dǫne dezo nìde zı t'à getł'aho'ǫ t'e, et'à detsìnì ats'et'ì hǫt'e On the Land program, et'à tsomba yagołì tsomba gekè hǫt'e, eye program zı t'à adìa geleha dìle, et'à dì zı t'à te, eye zı te, et'à danì tsomba k'eho weaha dìle, et'à wode zı t'à aftercare nìde zı t'à, eye te hazǫ zı t'à te wohda zı t'à danì k'eho ts'a'a te, eye hanì gołì nìle ne hanì code, eye te satsǫ t'à łets'ǫ gogede gek'e zı t'à ho'ǫ t'e treatment program, aftercare program, et'à eye hazǫ zı t'à wek'e hwela age'ì hǫt'e, et'à wohda zı t'à, et'à dì ihłà zǫ go'a t'à wot'à ahot'ì nìle ne. Inuvik Twin Lake. Màsì Mr. Speaker, hì t'à dìì t'asì ministers ì t'à wad outreach hanì te dwònè sì t'à te dwòntà sì t'à te eyì kò hanì hugeh ònì de eyì sì t'à dwōnts'agedia hadìle nì eyì treatment la nì dwōnts'agedia asì hagodè hadìle. Ì t'à dìì nàdì k'ezō minister. He'e. Ì t'à wa te, ì t'à dìì sì t'à adìgehkwè nì de eyì sì t'à te dō gìts'ągots'adè hadì nìle. De dìì ayì gha da nì gìhì ho'o hanì godì sì t'à gìts'ągots'adè sì gha hadì nìle. Wòntà sì t'à te nàdì k'ezō alagede sì t'à hazō sì t'à eyì hanì treatment hanì yagołì nì de hanì goyegehkwè nì de eyì gots'ągogede nì t'ìnt'ène ts'ą'ò. Ì t'à de nàk'e gots'ądek'e aghalageda nì de sì gìts'ats'adia sì gha hadì nìle ne. Inuvik Twin Lake da ehke. Màsì Mr. Speaker, màsì Minister, ì t'à he'e wak'e alata wata hadì nìle ne seneke ì t'à asì ye ten eyì nàdì k'ezō gìdìhtł'òkògo'o sì t'à azì sì t'à wòntà sì t'à GNWT ghalagede gots'ą̀ te asì wagōnìhtł'è hwala sì t'à ładiàgele hadìle ne. Ye te region hagodè la sì t'à hazō ełeht'e nìle. Hagòht'e łehì gòht'e nìle ne ts'ą'ò wòntà sì t'à ì t'à dìì te counseling yagołì gots'ą̀ dwònè sì gha de kògehkwè ne ts'ą'ò. Eyì hanì sì t'à asì wagō da nì gìhì ho'o da łehì alageda hadìle. Ì t'à he'e màsì, ì t'à da nì wada nì hwòhì t'à eyì sì t'à youth sakha hanì gìts'ats'adia hanì program hanì sì t'à yagołì t'ìnt'e nì ne. Ì t'à eyì sì t'à de tsìnìa gìt'ìle t'ìnt'ène kò. Eyì sì t'à da nì da ets'ehke sì t'à da nì ede nàk'e sì t'à te sì ghak'e ho'o hadìle. Eyì waghata hadì nìle ne nìts'ì nàwù nìts'ì ats'ą̀k'e ò. Frame Lake. Màsì eyì finance tsòmpà gha eyì carbon tax sì t'à dìì dzik'e sì t'à haìsìle hònt'ène ì t'à carbon tax grant programs hanì sì t'à eyì minister sì t'à asì sì t'à dwòdè sì Senate committee gohì eghalageda eyì hazō programs hanì yagołì da nì wak'e sì t'à łets'ats'adi t'à wak'e alats'eda hadìle. Minister elì te tsòmpà Minister ì t'à eyì sì t'à dìì sì t'à wak'e eghalats'eda t'ìndì nò de łets'adi gots'ą̀ sì t'à standing committee sì t'à ye de hazō sì t'à te gìk'e sì t'à 18 Assembly hwa t'à łehì goged ìle hònt'e t'à dìì 2020 k'ets'ehkwè sì t'à eyì sì t'à hazō sì t'à tsòmpà nìhtł'è da nì wak'e hayaìhtìle sì t'à gìònzaìle hònt'e t'à dìì de nàk'e gots'ą̀ sì t'à da gogha eyì sì t'à dìì da nì tł'a nìhtł'è hanì tsòmpà nìhtł'è dek'ehtł'è sì t'à hazō sì t'à gìòda hadì nìle. Ì t'à Justice Minister elì ìle sì t'à wots'ą̀ nìhtł'è adla ìle hònt'ène ì t'à dìì gogha sì t'à wōnts'eda sì gha hadì nìle. Frame Lake da ehke gatsì. Ì t'à de màsì Minister ì t'à wagō sì t'à committee sì t'à da nì wak'e alats'eda ì t'à de dìì ì t'à eyì sì t'à ìndì nò de sì t'à wak'e ahwòle ìle ì t'à dìì minister sì t'à hazō sì t'à guidelines hanì wahì sì t'à gots'ą̀ hanagedi ha ìle ì t'à dìì minister asì gots'ą̀ hadia hadìle dìì sì t'à hazō sì t'à carbon tax grant hanì tsòmpà ayì sì t'à wagha sì t'à tł'ò nì za adza asì gots'ą̀ hadia hadìle. Ì t'à tsòmpà minister. Màsì Mr. Speaker. Program. Ì t'à dìì sì t'à March k'wà t'à te nìhtł'è, eyì nìhtł'è kò nò gots'ì ò adza hònt'e dìì March 2020 gots'ą̀ dìì tada tsò de wò gots'ą̀ sì t'à hazō sì t'à gohì sì t'à hòwò t'ìnt'ène ts'à wò dìì wagō nì wagha nìhtł'è hwala nìle ne dwōnzì de he nìhtł'è dakele. Yet'à masì, yet'à hot'à, yet'à hazǫ sì t'à eyı hazǫ nıhtł'e hanı wagha nıhtł'e wala t'ı̨ t'e wagha k'ehok'ǫ nets'aǫ. Yet'à tsomba hanı nı̨ 2021 sì t'à eyı carbon tax program sì t'à didzı sì t'à minister sì t'à wots'ǫ hayehtyi ile hot'ene yet'à di minister, tsombagha minister le. Yet'à di wok'e dzǫ 2020, 2021 nıhtł'e sì t'à minister eyı hazǫ sì t'à masì sagha nıhtł'e wala hot'e eyı sì t'à di woghǫ sì t'à di eyı sì t'à dzǫ sì 2 million hadłǫ somba gots'ǫ sì t'à nıgentha adza hot'e. Yet'à nonde da'ı ked. Yet'à masì, yet'à Mister eyı sì t'à hot'à sigha sì didzı k'e sì t'à ha sì hot'ile hot'e carbon tax eyı program hanı sì woghǫ nıhtł'e wala adza hot'e. Yet'à eyı wok'e k'ehok'ǫ t'à hots'e'agha ahǫ di third party hazǫ sì t'à eyı sì t'à dena k'e gots'ǫ sì t'à k'ehok'ǫ t'à eyı hahǫ dile hot'ene t'à di hanı le ts'ǫ k'e. Already time to review the large emitter. Yet'à carbon tax hanı sì t'à policy hanı wagha nıhtł'e wala sì t'à k'e eghala ts'eda nets'aǫ. Yet'à di sì t'à done gıhı sì t'à k'e hots'a'a t'ı̨ t'e nets'aǫ t'à masì, Mister Speaker. For Finance. Minister eyı tsombagha. You know, fortunately, Ha'e sigha masì yet'à di eyı sì t'à k'ehok'ǫ t'à wagha sì t'à wahak'ets'et'ı̨ ade hot'e yet'à nıhtł'e goghǫnì zenı sì t'à k'aǫ t'à towo nets'aǫ. Di sì t'à yet'à wok'e hazǫ sì t'à yet'à industry sì t'à dedi sì t'à k'ehok'ǫ t'à gohı ho'o nets'aǫ. Di hats'edi hot'e eyı hazǫ sì t'à k'e hots'a'a tha t'enı de sì t'à hats'edi hot'e yet'à di wok'e eghala ts'eda yet'à sets'e'ı. That is really meaningful. And Yet'à di sì t'à wok'e sì t'à hayadya sì gha gohı ho'o hot'e yet'à di sì t'à di hot'à hazǫ sadze wagha degha wala t'à wok'e sì t'à k'e hots'a'a gha gohı ho'o hot'e. Yet'à di ha sì hot'e industry sì t'à hazǫ sì t'à gı k'e alageda hot'e. Yet'à di dzǫ hazǫ k'ehok'ǫ t'ı̨ t'ene t'à wok'e eghala ts'eda sì gha ho'o hot'e. Yellowknife North. Masì, eyı sì t'à eyı land use planning hanı ts'ǫ k'e eyı sì t'à done dezǫ yelin company sì gı̨nı sì t'à hazǫ sì t'à hot'agha degı nıhtł'e kǫ eyı sì t'à eyı sì t'à degoǫ gı̨la nı de neze t'à de hanı łeda ze sì gha nawo yagǫłı hot'e yowoghǫ sì gots'ǫ gode hadel. Yet'à Lance gha de ts'ǫ k'e gha minister. Yet'à ha'e masì. Yet'à dzǫ tsomba k'e t'à dzǫ MLS hazǫ sì t'à gıhı de hot'à yet'à hot'à hakha de sì gıhı dzǫ tsomba k'e ho'o. Yet'à di sì t'à danı woghǫ de hanı hazǫ hanı nıhtł'e wala sì t'à woghǫ łe gots'adǫ le sì t'à wots'ǫ sì t'à wok'e hayadya hadi nı lene. Yellowknife North. Masì, yet'à masì sigha hot'à k'ahwã dana godigha. Yet'à di sì t'à yet'à daht'e gots'ǫ danı ayela eyı de ts'ǫ k'e yet'à di woghǫ sì t'à hot'à yet'à den yet'à danı eyı ts'à hot'à eyı hot'ak'a de tsomba k'e gı̨nı nıhtł'e kǫ gots'ǫ sì t'à ze gots'ǫ daht'e ayela sets'ǫ hadi nı de neze. Masì, Mister Speaker, the Department of Lands yet'à eghalageda hot'e yet'à hot'ak'a de gı̨nı nıhtł'e kǫ sì yet'à ha'e di ha T'edzek'e sị haˍonìle hanì kò eyı department hanì sị t'à it'à łehya lats'edaye zǫ t'à dakwe łǫ̀ wòˍo t'ììt'e ts'ą̀ˍ. It'à whąda sị t'à eyı sị t'à k'ehots'a'a t'à t'agohye xowyı t'à t'ahagoht'e t'ììt'e. Yellowknife North. Màsì Mr. Speaker, it'à tı sị t'à ıłà asì lałǫ gogha wòˍoht'e it'à land transfer it'à whąda sị t'à tı wogǫ sị t'à k'ehok'o t'à gohye ehǫt'e it'à Denendè kwe it'à RV park eyı sị t'à it'à dedi sị t'à eyı ıłà de se gogì latł'àhǫ de nì dek'ǫ t'à eyı hanì gohye xowyı hadìle it'à de dǫne de it'à land claims gogì layı wogà'a ts'ejı hǫt'e asì degigǫ sị t'à k'its'ą̀ nade hadìle. Mr. Speaker, it'à department it'à dǫne de zǫ yalì it'à wode sị it'à public lands its'à t'à dǫne de zǫ yalì sị t'à dedi gehye xowyı t'à hazǫ sị t'à it'à k'eogǫ de tat'e nì de corporation business hanì sị gits'ǫ nì de eyı hazǫ sị t'à eyı nìhtł'è sị t'à eyı xoˍo ts'ą̀ˍ. Yellowknife North, nǫde da'ì ke. Màsì Speaker, it'à lease dinidi it'à wode sị asì hǫt'à lease eyı wogha nì itsǫ degigǫ ts'otsì eyı geghàł it'à asì deˍoˬ gots'ǫ sị t'à wogǫ yatı hazǫ łeta łek'e wolanı ts'ą̀ˍ. Speaker, so the member's probably gonna not like my answer. It'à ıle it'à hǫt'a k'adege it'à dǫne it'à ıłà łehya lats'ide hǫt'e it'à nake gots'ǫ de ts'ǫ k'awoyelì. It'à tı wogǫ sị t'à ıłà it'à dǫne hazǫ sị t'à łehye egha lats'eda hǫt'e. Da'ets'e ke. Camp Lake, gha ek'etehtsodǫ. Màsì Mr. Speaker, Mr. Speaker, it'à haisì hǫt'e tı sị t'à whąda sị t'à it'à federal government GNWT egots'ǫ wode eyı danì geh it'à dedi sị t'à guidelines hanì yagǫłì t'à t'ałehye it'à eyı wots'à sị t'à hazǫ sị t'à wok'e lats'eda t'à goh'oanı ts'ą̀ˍ hazǫ sị t'à Giant Mine hazǫ wolǫ sị t'à k'ehoga'a t'à gohye xoˍoanı ts'ą̀ˍ ENR eyı didzek'e gogha sị t'à hazǫ sị t'à hats'ejı hǫt'e NWT eyı sị t'à contractor eyı hazǫ sị datłǫ sąba hazǫ eyı danì tı t'à gohye xoˍoˬ eyı sị gigha danì de nezı. It'à ats'ą̀ˍdǫ a minister. Mahe'e Mr. Speaker, it'à eyı sị t'à it'à haisì adehǫ hǫt'e gik'ezǫ eyı GNWT sị t'à eyı GNWT Giant Mine sị gogeh'ı wogà sị t'à eyı sị t'à wogǫ sị t'à gitł'à sị t'à gigà sị t'à xoˍoˬ hagǫˍa t'à eyı sị t'à gek'we hǫt'e 2018-19 ekeyo 91%, 79% it'à dǫne de zǫ yalì sị t'à gitł'à xoˍoˬ ile hǫt'e gots'ǫ t'à wode sị 12% zǫ t'à dǫne de zǫ yalìle eyı gohye gek'we t'à ile. 19-20 eyı sị t'à hazǫ sị t'à egots'ǫ 81 eyı sị t'à 22 eyı hazǫ dǫne de zǫ yalìle sị t'à gehye hǫt'e egots'ǫ 2018 sị t'à sąba sị t'à wohetł'ìle 28 8 point million hatłǫ sị t'à eyı sị it'à dǫne de zǫ yalìle hazǫ gots'ǫ gits'ǫ adząìle hatłǫ sąba gots'ǫ egots'ǫ wode sị 85 million eyı sị t'à 45 million ts'ą̀ hatłǫ sị t'à łeta gìhtà t'à wot'à egha lagìda ile hǫt'e. Camp Lake da'e ke. Màsì, Mr. Speaker, t'a haisy de hwǫ t'e eyì sị t'a eyì wàhda sị t'a gìk'e eghàlageda t'a ho'ǫnets'o'o mèsì t'a de t'a nàke t'a eke t'a eyì sị t'a hazǫ hagò'agots'o sị t'a dǫne hughàdets'edǫk'e ho'ǫ t'a dìdzikde wàhda sị t'a dane Giant Mine eyì gìk'e lagìde dǫ t'a tlǫ nìht'igits'ǫ eghàlagìde. ENR gha t'esa'ǫdǫ, Minister. T'a nìht'igits'ǫ t'a eghàlagìde, 62% hagotlǫ sị t'a eyì gìk'e eyì t'a dǫne dìyetsìk'e danagede sị t'a lak'e gekwe hǫt'e. Gì t'a Kam Lake t'a eke. Màsì, Mr. Speaker, t'a dìdzik'e sị t'a Giant eghàlagìde sị t'a dì sị t'a Minister eyì sị t'a haisy de hwǫ t'e t'a nìht'e sị t'a danì nìht'e goghǫ hwala eyì sị t'a hazǫ ełehè t'ele t'e companies t'a contract eyì sị t'a dǫne dets'ǫk'awo sị t'a gogha nìht'e gehla tł'a k'ehok'ole t'a woghǫ sị t'a eyì sị t'a Northwest Territories t'a Ottawa ge ile t'ìt'e t'a danì woghǫ sị t'a eyì sị t'a dzo Northwest Territories ts'ǫ at'ìnì hanìle nìde Ottawa ts'ǫ at'ìyì nìht'e hazǫ danì k'ehoge'a t'a eghàlageda. Asa'ǫdǫ, Minister, Mr. Speaker, t'a contractors t'a wàhda sị t'a Giant Mine age'ì t'a eyì nìht'e gehla 2019, 20 dets'ǫk'awode sị t'a eyì federal government 950,000 eyì nanda nàke sị t'a dǫne North Slave Alliance agots'ǫ tsǫbak'e t'ìyegìlì sị t'a hazǫ eyì sị t'a gìk'e lageda t'e 450,000 t'a eyì Yellowknife Dene egots'ǫ dechìnta eyì sị t'a wede sị t'e hughàgedǫ hanìyegǫłì eyì sị gìtł'a ho'ǫ t'e. T'a dì Kam Lake. Màsì, Mr. Speaker, t'a dane dets'ǫk'awo sị t'a eyì sị t'a dǫne dezǫyelì gani t'a eyì sị t'a contract sị t'a eyì danì Giant Mine sị t'a wek'e sị t'a k'ehok'o łetagede t'a dǫne dezǫyelì sị t'a eyì sị t'a danì eyì ts'a contract sị t'a gyǫt'a nìde danì eghàlageda gehè ho'ǫ hawo. T'a hatsǫ sị t'a gatsì sị t'a nìht'e dek'eht'e hanì wahwa hadì nìle, Minister, t'a dakwełǫ ne. T'a hazǫ sị t'a dets'ǫk'awo sị t'a federal government sị t'a eyì sị t'a nìht'e nets'ele tat'e nìde hazǫ sị t'a kehuts'ide hanì hazǫ sị t'a federal territorial degots'ǫ hotakadegì nìht'ekoǫ go'ǫgots'ǫ wede sị nìht'ekoǫ yagodela hazǫ sị t'a dets'ǫk'awode yegìlì sị t'a hazǫ dzo eyì wet'a'a hǫt'e Northwest Territories gha t'a GNWT gha lagìde sị t'a dì gehè dagǫt'e t'a ho'ǫ eyì woghǫ sị t'a hazǫ sị. Asa'ǫdǫ, Minister. T'a dì eyì hazǫ bok'e gehk'we sị t'a danì dagǫt'e t'a eghàlageda t'a ho'ǫ eyì hazǫ sị t'a weghats'eda hǫt'e gots'ǫ dì eyì sị t'a hats'e t'a dì dets'ǫk'awode gìgha t'a danì hazǫ nìht'e sị t'a hazǫ k'ade yegìlì sị łehè sị t'a k'ehoge'a t'a hats'e dì t'a eghàlats'eda nets'o'ǫ t'a dì hazǫ sị t'a woghǫ k'ehots'a'a gohè ho'ǫ nets'o'ǫ eghàlats'eda tat'e nìde tsǫbak'e t'ìdǫ Métis Alliance gha nìht'ekoǫ go'ǫ, łìnchǫ government go'ǫ egots'ǫ hazǫ sị t'e, hazǫ sị t'a hats'e dì hǫt'e eyì danì Txhagıts'ı sìı t'aò tì hats'edì t'aò wek'ehek'e hots'a'adı October 22nd ha wàgıts'ı sìı t'aò dì kehù wògıts'ı sìı t'aò gìk'e alagìde t'ìı t'ìı nez'ı dıı t'aò kèyì hazǫ t'e tì t'e dakwehłǫ 20 nıtsì ta t'e nıdè sìı t'aò dzo t'e danì dì hanì lìts'edì sìı t'aò wek'e sìı t'aò k'ehok'o t'aò gòxì hawe t'ìı t'e. Member for Tùnedè Welede. Tùnedè Welede gwets'oketehetsodǫ. Màstsì chǫ Mr. Speaker, dì dzek'e akwehłǫ hayehti kò jǫ COVID dǫdàtłǫ eyı hanì t'aò eyagìlì nıdè danì dǫne dekǫta dets'àkedì sìı hanì nawogìtǫ hǫt'e. Eyıdì dǫ Thailand hìı internet k'e hìı t'aò dǫne yagìlì gìdì hǫt'e. Eyı t'aò lì akwehłǫ t'aò ehke sìı dat'e nıdè Health and Social Services eyı dǫ Thai sìı sìı hot'aò wet'à yagìlì nıdè dat'e wek'ets'ozhǫ ade ahǫnì. Màsì. Naìdì k'ezǫ ghak'a wede. He'e màsì Mr. Speaker, eyı hanì dasì ehke sìı t'aò màsì wehǫ hǫt'e. Dì danì gìk'a txa sìı t'aò ekho t'ìı positive test at'ì hǫt'e hanì kò eyagìlì le ghanaìtà hǫt'e. Eyı t'aò dì Alberta lab akǫ ìnda akǫ ìndets'ǫ hìı gìts'ǫ test agè'ì dè akǫ ts'àgè'ì hǫt'e. Eyı nıhtł'e sìı gots'ǫ 16 nıdè yì Public Health Advisory łìodedzè kò hats'edì kò hanì yatì nıt'ǫ le hǫt'e hanì kò eyı sìı goxì hanì nawo wets'àkats'ede nıle ne dawats'ǫ akǫ ts'ǫ elì sìı t'aò gots'oxo elì nıle ne hanì kò goxì hìı jǫ dǫne hìı asaghǫde sǫhǫ ghǫt'à mǫ̀da hìı t'aò danì gìghàlada hìı danì dek'ègèdì hìı yì hazǫ hǫt'e hagèts'edì hǫt'e. Màsì. Tùnedè Welede gwets'oketehetsodǫ. He'e màsì Mr. Speaker. He'e sets'ǫ hayehti sìı gha màsì wehǫ hǫt'e. Eyı t'aò eyı ekho gots'ǫ sìı t'aò hanì nawo holì gots'ǫ asì gots'ǫ nagode hǫnì. Health and Social Service ghak'a wede. He'e màsì Mr. Speaker. Eyı hìı ayì wedanaotà ìndì sìı ayì awì ìndì sìı dagha wek'esǫ le. Eyı we'ǫ ts'ǫ wegòdì wek'e hayehti sìı wegòdì de'ǫ sets'ǫ le. Tùnedè Welede gwets'oketehetsodǫ. He'e màsì chǫ Mr. Speaker. Eyı t'aò lì dì akìı wonanìxo t'aò da'ehke sìı hǫt'e. Eyı t'aò asì achìı dì dǫ Thailand ts'ǫ yagìlì eyı we'ǫ ts'ǫ dǫ yagìlì gìtà hanì wegǫt'ǫ hǫnì. Naìdì k'ezǫ ghak'a wede. Màsì Mr. Speaker. Mr. Speaker, eyı dǫ achìı yagìlì ahǫnì wek'eshǫ le hǫt'e. Hanì kò contact tracing ts'edì nıdè dǫdàtłǫ xè gàgǫwàladza hanì hìı azhǫ hǫt'e wek'agehtà hǫt'e. Ekho t'ìı wek'ets'ozhǫ nıdè eyı dǫ sìı dǫ Thai hìı sìı yagìlì wek'edzǫ nıdè t'aò azǫ dǫ ts'ǫ hats'edì hǫt'e. K'a wede dageke Great Slave gwets'oketehetsodǫ. He'e màsì jǫ da'ehke sìı Health and Social Service dawehke adehǫ hǫt'e. Eyı dǫne sìı t'aò dzǫkǫta gots'ǫ eyı sìı dǫ positive he'e tada wets'ogèdì nıdè danì gìghàlada sìı weghǫ hadì sìı gha. He'e màsì Mr. Speaker. He'e weghǫ haìndì sìı t'aò màsì dehǫ hǫt'e. Chief Public Health Officers amì sìı contact tracing ayì ìgì k'ezǫ hanì k'elageda hǫt'e. Amì gàgǫwàladza adì natł'a eyı hanì azǫ wegòdì nagètsì t'aò eyı dǫ amì xè ts'ogǫwàle ts'aja le sìı eyı azhǫ hǫt'e dǫne ts'ǫ gogede hǫt'e. Eyı xè sìı hanì t'aò azǫ dǫne ts'ǫ eyı dǫne sìı ts'ǫ hagèdì hǫt'e. Great Slave gwets'oketehetsodǫ. Màsì Mr. Speaker. Ası eyı minister sı dıdı̨ hadìı hıı, eyı contact tracing, eyı Public Health and Social Service, CPHO hanı certified training hanı gıts'ǫnì. Ası eyı amì ts'o gogede ha hanı hua gıt'ǫnì Health and Social Service k'ak'a wede. He'e eyı sı Chief Public Health Officer wots'ǫnì tł'ekǫ sı, amì sı eyı anı na wo sı hua wet'ǫ ho degha wek'e shı̨le national training hanı wots'a ho wek'e shı̨le hǫt'e national process ts'edìrì azı nek'e hıı ha, azı ałehèt'e hanı alagide hǫt'e. Great Slave gots'a k'etetso dǫ masi Mr. Speaker. Eyı t'à, eyı ası, eyı amì sı at'a dǫne CPHO hanı wo hua wet'ǫ sı hadìı nı denezya ası dı COVID wena wek'e eghalagindanì. Health and Social Service ghak'a wede, eyı sı wogodi sı at'a, wogodi sı ts'ı̨le. Masi. Great Slave gots'a k'etetso dǫ masi Mr. Speaker. Eyı sı dıdı̨ sı hanı hıı yık'e zı̨le gha woghene shalanì na wek'e zı̨le zǫ. Yellowknife North gots'a k'etetso dǫ. He'e masi Mr. Speaker. Minister Lands t'à wekhe dehwı hǫt'e dı fee simple land hadìı hıı, eyı t'à land lease only policy hanı zǫ na wots'it'ǫ hǫt'e. Eyı we'ǫ ts'ǫ sı ası eyı minister hıı lease only policy hwe'ǫ hıı wedę̨ adle ha hǫnì. Masi, Yellowknife North gots'a k'etetso dǫ masi. Lands ghak'a wede, de ghak'a wede. Eyı hıı land lease only policy yıghǫ adı sı at'a wegha ts'eda hǫt'e EIA azı hǫt'e łehè wela t'à wegha ts'eda hǫt'e. Yellowknife North gots'a k'etetso dǫ. He'e masi Mr. Speaker. He'e eyı sı at'a yıghǫ eda dı at'a masi wehwǫ hǫt'e. Eyı t'à dı leaseholder hanı łe yık'a tha t'à dǫne ek'e thalanì dıhtę̨ edza nek'e sı dǫ sı at'a dek'e sı geshe hǫt'e. Eyı hanı de gıts'ǫnì de gıgha sı wı̨dyaale hǫt'e ne eyı t'à le woghǫ da'ekhe sı hǫt'e lease wots'ǫ k'e hıı da'ekhe sı hǫt'e masi. He'e masi Mr. Speaker, hwet'a hai sı le hǫt'e EIA hanı dǫne sǫłı̨ ghak'a de gı̨lı̨, dagets'ı̨khe tł'a hǫnì de wots'ǫ na gohte adìı le hǫt'e. Yellowknife North gots'a k'etetso dǫ achı̨ da'ekhe masi Mr. Speaker. Eyı lease only policy hıı at'a ładı̨ adle t'à fee simple title ats'ele hadìı le hǫt'e. Eyı ekhe cho territory, ası eyı Department and Lands, eyı de da'ı̨cho sı at'a de gıt'ǫ sı eyı azı hǫt'e, eyı sı gıghǫ eda ha hǫnìnì. Ile eyı EIA ghak'a wo elı̨ sı akǫ ts'ǫ da'ekhe nı denezya hǫt'e. Node ts'ǫ da'ı̨khe ne gha hwe'ǫ. Yellowknife North gots'a k'etetso dǫ. He'e masi Mr. Speaker, hwet'a azı wogodi wogoh'a wehdza t'à sı hǫt'e dı multi-billion dollar kǫ nile nıtł'e ile tılı de hwełe ha hǫt'e. Hanı ko akǫ hozı k'e ts'ǫ tılı de nı'a adle hıı at'a degha wek'e zı̨le hǫt'e EI, ITI, MACA, Lands azhǫ hǫt'e gıts'ǫ k'ade hǫt'e. Dıhtę̨ edza nek'e sı ası eyı Minister Lands, EIA, ası gohe lada t'à eyı de sı at'a de woghǫne yaitı we'ǫ ts'ǫ de yagołı̨ sı eyı da'yele hǫnì masi. De ghak'a wede. He'e. He'e, EI wehe, eyı akǫ k'a de gılı̨ gıhe lats'eda, masi. No questions, member. Frame Lake gots'a k'etetso dǫ. He'e, masi. Achı̨ da'ı̨ı̨khe dehwı hǫt'e sǫ bagha k'a wede lìsì dıı carbon tax grant wegǫ sìı et'a achǫ ne he'e hadı̨ le la hǫdı̨ program edanì gı̨ı̨hłı̨ sìı, ası̨ı̨yı minister hayıle hadı̨ lehǫnì dıı sǫ bagha k'a wede. Masi Mr. Speaker, hǫt'a dzǫ ekı wegǫ nanì hut'a gıhde isı̨ hǫt'e wegǫ nanì sełe hadı̨ sìı isı̨ le hanıkǫ. Eyı kete tsodǫ heyaı̨tı̨ sìı asìı mǫ̀hta dadı̨ sìı wek'e nehwı hǫt'e hanıkǫ. Hanıkǫ eyı sìı ładį̀ ats'ele hadı̨ gha sìı danì, eyı sǫ ba wet'a la ts'eda sìı et'a wehuts'ı̨dı̨ lanì hǫt'e. Hanıkǫ asìı wek'ats'ehtxa de asìı nıchela lanì wek'ats'ehtxa hadı̨ lehǫnì ne masi. Frame le gıts'ǫ kete tsodǫ. He'e masi Mr. Speaker. He'e adzǫ ne he'e dı̨ la hǫ. Asìı eyı wegha la ts'eda hanì policies hanì azhǫ, March danì hwelaı̨ le sìı et'a dzǫ COVID wets'ı̨ ǫ asìı azhǫ wedazha lanì hǫt'e. Hanıkǫ asìı wegǫ nanì hwı hǫt'e eyı diesel hanì, eyı anì sìı wegǫ nanì hwı hǫt'e. Eyı sǫ ba dałǫ mǫ̀hta hwela sìı carbon tax grant ts'ǫ sǫ ba wela hıı gıt'a at'ı̨ hadı̨ lehǫnì ne. Eyı sǫ ba hıı danì gıgha lada sìı gıghaı̨hk'wı̨ le ts'ı̨ ǫ ats'edı̨ hǫt'e. Asìı renewable diesel hanì gı̨ǫ eda hadı̨ lehǫnì nì. Sǫ bagha k'a wede. He'e masi Mr. Speaker, edı̨ gha sìı eyı nı̨htł'e isı̨, eyı yegǫ sda sìı eke sìı nı̨htł'e degha sìı ga wela nìle. Hanıkǫ eyı diamond mine sìı et'a dıdı̨ hǫla, asìı azhǫ ładį̀ gehtsa ha gıgha da hǫt'e renewable diesel hanì hǫ gıgha da hǫt'e. Eyı asìı mǫ̀hta hıı et'a wet'a ahǫnì anì gı̨ı̨hłı̨ hǫnì ne hanıkǫ 5% ı̨ı̨zhı adle ha eyı sìı wegha ts'eda hanıkǫ hats'ele hadı̨ lanì hǫt'e. Et'a asìı ładį̀ wedza hanì de wı̨dı̨ le hǫt'e. Eyı sìı hǫla hanì adla łǫ et'a wǫ gıhde hǫt'e. Eyı asìı nıtsale lanì akwałǫ wets'ehtsa hadı̨ lehǫnì ne. Et'a asìı la mǫ̀hta hıı wets'ehtsa hadı̨ lehǫnì ne. Frame le gıts'ǫ kete tsodǫ. He'e masi. Eyı minister sìı et'a masi wehǫ hǫt'e. Eyı akwałǫ sìı et'a kete tso heyaı̨tı̨ kǫ sìı, ele gıts'ı̨ dekǫ ha isı̨ le hǫt'e. Dıı grant program hanì gı̨ı̨hłı̨ sìı. Dıı GHG wet'a łetsı̨ hanì etsı̨ hıı hanì yaza ı̨ı̨zhı ade ha hǫt'e ı̨ı̨ le hǫt'e hanıkǫ Mr. Speaker, eyı 5% akǫ ha le de hanıkǫ eyı minister yı k'e gıhde hadı̨ le takǫ k'e shǫ le hanıkǫ. Ekı wegǫ hanì da'ı̨ı̨khe nehwı t'a isı̨ masi Mr. Speaker. Sǫ bagha k'a wede. He'e masi Mr. Speaker, eyı ı̨dı̨ kǫ ha isı̨ le hǫt'e. Eyı accounts, March hǫlı̨ gıts'ǫ sìı ı̨ı̨ł'a degha nı̨htł'e sedla nìle ne. Eyı gını̨htł'e kǫ gıhı̨ azhǫ ats'ele de hıı hats'ele hadı̨ le hǫt'e hanıkǫ wegha ala ts'eda hanì nı̨htł'e sìı azhǫ wegha ts'eda hǫt'e hanıkǫ eyı wegıhdı̨ sìı degha sets'ǫ le sìı ga wela le t'alı hanıkǫ eyı azhǫ hǫtı̨ asìı Eyı program sìı et'a asìı azhǫ t'à wets'ehtsa zǫ t'à ha hǫt'e. Eyı kete tsodǫ adı̨ sìı ı̨ı̨ł'a asìı wegha la ts'eda ha ne yı k'e zǫ wek'e shǫ hǫt'e. Eyı̨sì et'à dzǫ k'awodı dagekhe. Ek'e tetsǫ dǫ nıhtł'e t'à dagets'ehkhe, ındìsì k'awodı dagets'ı̨kheleesì gots'ù nagogede. Commissioner weyatı k'ehè yats'ehti, gǫzìı t'à asì ts'ehkhe. Committee ts'ǫ asì nıhtł'e woghǫ ts'eda. Standing Special Committee gots'ǫ godı. Nıhtł'e nıts'ele dǫ negighà da ha. 239-19 brackets 2. Et'à business hanı łıhtsǫ k'e t'ekǫsì t'à te Frontier Fishing Lodge eyı̨sì t'à gıts'ǫ t'e, eyı̨sì t'à te, eyı woghǫsì t'à license hanısì t'à ts'ı̨ gı̨wǫ t'e, et'à woghǫsì t'à hayatıhya ghala ahodı ade t'e. Et'à masì k'awo nıhtł'e nets'ehtsì. Eyı Minister Elìı dǫ latsk'e asat'ı̨ nıde, et'à nıhtł'e nehtsì adehǫ t'e, eyı̨sì t'à te, dı committee 2019, eyı̨sì t'à woghǫ nıhtł'esì t'à danı k'ehǫ k'o t'à eghala ts'ı̨de. Eyı nıhtł'e negetsì. Notices of motion. Dısì t'à te nıhtł'esì t'à wık'ehǫ dzad. Et'à motion sìtı. Et'à hwıłǫ nıhtł'e k'e yatıhıt. Yellowknife North. Et'à dısì t'à hatł'odı, et'à bill, et'à standard, et'à hwıłǫ, eyı̨sì t'à gıgha nıhtł'e welasì t'à wık'e yatıhya agha ho'o, Yellowknife North masìt. Et'à eyı̨sì t'à, et'à motion sì t'à, et'à eyı asì wık'ehǫwǫ. Et'à wık'ehǫwǫ le, et'à hwıłǫ sì t'à te nıhtł'e wık'esì t'à te k'e yatıhı adza, et'à hwıłǫ nıhtł'e negetsì, nakhe t'à nıhtł'e k'e yagetıhıt. Et'à hadzǫ sì t'à te nıhtł'e negetsì 181-19 bracket nakhe te, et'à 2021, 2022, eyı̨sì t'à te dı Inuvik Twin Lake wegha łıgehdı ade. Good afternoon, members. I call Et'à dısì t'à łıts'ehdı, Mr. Norton ayı dats'ele. Et'à dzǫ t'à dı hawa gots'ǫ łıts'ehdı ade. He'e dahǫ. Et'à hǫt'à dıdzı̨ k'e na hǫt'e. May I have the report of the Committee of the Whole, member for New Et'a dzǫ t'e Inuvik Twin Lakes. Et'a nıhtł'e t'a 118-19(2), et'e 2021, 2021. Et'a t'e dı sı t'e et'a dı hawagıts'ı t'e łets'e dı wıt'o nıhtł'e sı t'e wk'ehayat. Nahende. Et'a hazǫ he'e hǫwǫ. Et'a gıhè ge'wede gıhè le. Et'a te. Et'a tha t'e dı thagıts'ı sı t'e nıhtł'e 130. Ełe tha nıhatsǫ te nakedzenı de dzǫ nahtłıgehdı de. Et'a hazǫ sı t'e te Minister Statement, Member Statement, e da'ets'ehke dǫ dzǫ gıgehk'we nıhtł'e wık'ehudza da'ets'ehke nıhtł'e t'e da'egehke, eyagats'ı nıhtł'e ts'ǫ da'egehke, Commissioner wıgıdı nıhtł'e hwelage, hazǫ sı t'e dakwehłǫ nıhtł'e k'eyagehti eyagats'ı wede sı t'e hazǫ sı t'e motion sanı dakwehłǫ k'eyati nake t'e wk'eyati. Et'a dı tsek'eze hawagıts'ı sı t'e hatsǫ sı gats'ı. Et'a hatsǫ 2020 aye hatsǫ nakedze hǫt'a.